Anocht ar GAA 2009, ardchluiche iomána idir Chorcaigh agus Tiobraid Árann. Díoltas ag ógánaigh Phort Láirge. Ana-thaispeántas ó Chill Dara Dé Sathairn. Cluichí leathcheannais peile na mionúr i gConnacht. Agus bua ar éigean ag Gaillimh ar Shligeach. Tá imreoirí as 14 chlub ag imirt le Corcaigh anocht agus beirt ann as Mainistir na Corann, Conor Lehane agus an lántosach Paul Hackney. Sé Eoin O'Sullivan as Cumann na Sáirséalach captaen na foirne. As 13 chlub atá imreoirí Thiobraid Árann anseo, beirt as Templederry Canyons agus beirt chomh maith as Cluain Uí Cheannaigh. D'imir beirt díobh seo anuraidh, Liam Butler agus Thomas Butler. Poc saor mar sin do Thiobraid Árann. Sé an fear lár páirce, Adrian Cleere a bhuailfeas é. Tráthnóna go hálainn anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Ceann mór millteach fada buailte ag Cleere. Tá sé sin titim i mbéal a chúil. Tá sí faighte ag an lántosach agus an cúl scóráilte uaidh leithid go thús. Cúl ag John O'Dwyer do Thiobraid Árann. B'fhéidir nach raibh an chosaint thar bhualadh beirte. Tháinig sí isteach aige. Thóg sé a sheans. Paul Ryan leis an bpoc agus Paul ag dul ar thaobh na láimhe clé. Snapáilte ansin agus í faighte ansin ag Seán Curran. As Muileann na hUan. Seán Curran ag breathnú anois, tá spás aige í sin a bhualadh agus breathnaíonn sí sin go deas agus tá sí go deas. Tiobraid Árann bailithe chun tosaigh arís. Buailte ag Tomás Hogan. Amach ar an taobh cóngarach don taobhlíne. Ionsaí eile ag Corcaigh ansin is an ceann sin ag dul trasna. Is cosúil go raibh beirt as Tiobraid Árann á bhfágáil lena chéile ansin is tá sí faighte ag David Drake. David Drake, an deis faighte ag Drake agus í buailte go deas ag Drake. Mar a tharlaíonns go hiondúil nuair a bhíonns Tiobraid Árann is Corcaigh le chéile, deabhadh mórán atá eatarthu. Agus, bhuel, é sin feicthe ag an réiteoir. An feall ansin déanta ag Patrick O'Rourke. Seans anois ag na Tiobradaigh dul níos mó chun cinn. Ní raibh an mharcáil rómhaith ansin is tá sí faighte ag John O'Dwyer. Cá raibh cosantóirí Chorcaí agus John O'Dwyer ag glacadh leis an mbronntanas. Cúl glan eatarthu arís. Willie Ryan, agus an raibh tá Willie Ryan eile ar phainéal na sinsear. Buailte síos íseal aige siúd. An taobh go dtí David Collins. Collins ag déanamh go maith ansin, tá sé ag éalú ó Andrew Cagney. Tá sí cosaint mhaith déanta ag Cagney, tá sí faighte ar ais ag Collins arís, uillinn ghéar aige sin anois, caithfidh sé bualadh thar a ghualainn, ah sin scór iontach ag David Collins. Ar ndóigh, mar sin, na foirne seo a chéile sa ngrád sinsir agus sa ngrád faoi bhliain is 20 chomh maith. Bua ag Tiobraid Árann sa dá cheann sin. Corcaigh ag iarraidh rud eicínt a fháil in aghaidh na dTiobradach. Seans ansin ag Jamie Coughlan, Jamie Coughlan ag casadh agus sin an scór. Tá ard-iomáint feicthe anseo againn. Tomás Hogan ag teacht amach, an poc seo a bhualadh. Sé taobh istigh de líne 65 féin. Ceann mór millteach ard titeann sí i mbéal an chúil. Cosantóirí ag tíocht amach ansin, níl sí glanta go hiomlán acu agus seans ansin leis an cúl scóráilte agus ab é Dean Brosnan a scóráil an cúl, sílim gurb é. Bhuel, bhí deis ansin ag na Tiobradaigh í a ghlanadh amach. Ní dhearna siad é sin. Agus tharraing Brosnan, chríochnaigh sí sa líon. Buailte go hálainn ansin ag Drake. Isteach sa lár, leathghlanta amach ansin ag an gcosantóir, Alan Hogan, ach níl sí glanta ceart aige agus seilbh fós ag Corcaigh. Ó, pas álainn trasna na páirce leis an fear lár páirce, O'Sullivan leis féin agus O'Sullivan thar an trasnán. Tús leis an dara leath anois agus Corcaigh ar an ionsaí arís. Ceann ag titim i mbéal an chúil, níl an chosaint, seans ar chúl agus. Agus cúl scóráilte ag Eoin O'Sullivan. Agus arís, caithfear a rá, beagáinín bog. Bhí sé ag fanacht san áit cheart, an captaen. D'fhéadfadh sí bheith glanta agus nuair a tháinig sí trasna, isteach sa líon aige. Glanta amach arís ach an-obair ansin ag Roger Ryan. Baile an Easpaig agus anois braitheann tú Corcaigh féinmhuinín Paul Haughney ansin ag léimt. Faighte aige siúd, níl. Deis na Tiobradaigh a ghlanadh arís. An-obair déanta ansin ag Haughney leis an gclogad buí. Ceann íseal buailte isteach aige sin ach deis ansin Pa Ryan é a ghlanadh. Anois tá Andrew Ryan ag tíocht trasna. Sloinne a bhíonns an-choitianta i measc imreoirí Thiobraid Árann. Má tá, níl an chosaint ró-iontach. Sin fáidh lántosach ar ais go Haughney. Seans ag Paul Haughney anois, fear Mhainistir na Corann agus í buailte ard ag Haughney. Tá sí buailte thar an trasnán aige. Chúig chúilín eatarthu anois. Fad curtha leis an bpoc saor sin. Bhí sí glan amach anois, faighte anois ag Seán Curran. Pádraig Curran is deis anois ag an ionadaí ceann íseal sin an cúl báire. Tá sí á caillte ag an gcúl báire, seans ag an bhfear lár páirce agus an cúl scóráilte ag Brian Stapleton. Droch-bhotún ansin ag Tomás Hogan. Á, fíor droch-bhotún ag an gcúl báire. An ceathrú cúl, bhuel, tá scláim cúil feicthe anseo againn. Bhí sé ag an ionadaí, bhí lag-iarracht aige siúd, cúl báire ag tíocht amach. Ach bronntanas ansin do Stapleton. Tomás Hogan anois agus é ag teacht chuige féin tar éis an botún sin níos luaithe. Sin an rud faoi ag imirt sa gcúl, ar ndóigh. Cuimhneofar ar na botúin, ní ar na sábháiltí. Eoin O'Sullivan ag iarraidh sin a choinneáil istigh. Tá sí faighte ag Sullivan arís, captaen na foirne an-imirt ag Sullivan, tagann sé isteach, giorraíonn sé grinn agus cuireann sé thar an trasnán í. Tá dhá chúilín gar is barr ag Corcaigh arís. Éanna Murray atá ag teacht chun an poc sleasa a bhualadh agus níl a fhios agam arbh fhiú dó ach b'fhéidir go dtiocfadh rud éicint as fós. Tá sí faighte ag David Collins anois. Uillinn fíor-ghéar ag David Collins, an fear as droim agus inse agus David Collins ag bualadh scór iontach. Tá siad ag obair dhób anseo, scór ag tíocht i ndiaidh scóir. Ag éirí go hard ansin an fear lár páirce, agus bhfuil sí faighte aige? Tá ní fear lár páirce atá ann go deimhin ach Éanna Murray, Éanna Murray á scaoileadh chun cinn go dtí Rory Gleeson. Gleeson ar aghaidh fad na talún, triúr as Corcaigh ag tíocht trasna, tá sí fós ag Gleeson, níl, caillte aige anois, an chosaint sin déanta, an lánchúlaí Darragh Rogers á glanadh amach. Amach i dtreo lár na páirce, beirt as Tiobraid Árann ag fanacht ansin. Faighte ansin ag an ionadaí. Sin é John Maher. John Maher trasna go dtí John O'Dwyer. Tá am ag O'Dwyer agus tá scór ag O'Dwyer. Hogan arís amach i dtreo an láir ansin beirt ag léimt agus tá sí faighte ar deireadh ag Gleeson. Gleeson pas álainn íseal isteach. Tá sí faighte ar ais ansin ag Andrew Cagney do Chorcaigh. Cagney ag tíocht amach anois, giorraíonn sé an greim is buaileann sé ceann amach ar an gcliathán. Ach í sin léite ansin ag Éanna Murray. Go leor oibre déanta ag Murray anseo sa dara leath. Murray pas álainn isteach. Seans anseo ag David Butler agus Butler á bualadh thar an trasnán agus anois tá dhá chúilín d'fharasbarr ag na Tiobradaigh. Ag titim fad na talún, faighte ar ais ansin ag Seán Curran, as Muileann na hUan. Curran ag dul trasna na páirce i dtreo Gleeson. Bhfuil sí faighte ag Gleeson? Níl, ach tá sí faighte ag David Collins. Collins siar. Seans anois anseo ag John O'Dwyer agus ceann mór millteach eile do na Tiobradaigh. Amach buailte go sciobthaí anseo anois. Faighte ag an bhfear lár páirce, David Drake. Drake faoi bhrú ansin, pas deas láimhe. Smachtaithe go hálainn ansin ag Dean Brosnan. Brosnan ag casadh thart, tugann sé pas ar ais. Ar ais go dtí Drake arís agus Drake thar an trasnán. An-chomhimirt ansin ag an bhfear lár páirce agus an leath-thosach láir. Tá sár-choimhlint againn anseo, an pobal béal dorais ach tá mé cinnte go bhfuil an siamsaíocht agus an sásamh atá ag an lucht féachana anseo chomh maith is a bheadh in aon phuball béal dorais. Corcaigh ag dul ar an ionsaí arís, ag iarraidh a fháil. Dean Brosnan, fear mór láidir Brosnan ach an chosaint agus an chosaint déanta go maith ansin ag na Tiobradaigh, glanta amach aige siúd. Fir mhóra ag seasamh suas. Seilbh faighte ag Corcaigh arís. Sár-imirt ansin agus iadsan ar an ionsaí arís. Anois ceann contúirteach isteach tá sí faighte ag Eoin O'Connell. O'Connell á bualadh le preabadh na súl. Níl ach an bearna is lú idir na foirne arís. Poc amach buailte ag Ryan ag cur ar thaobh na láimhe deise. Faighte ansin David Butler, Butler á bualadh trasna an láir. Ah, cosaint iontach ansin déanta ag Corcaigh. Bhí scuab amach ansin ag Drake. Móide iarracht ceann mór millteach ard anuas ar a chuid tosaithe. Beidh brú orthu, caithfidh siad seilbh a fháil. Tá an tseilbh faighte ansin ag Jamie Coughlan. Coughlan, ó, pas álainn ó Coughlan isteach anois, tá contúirt anseo. Seans ag Eoin O'Sullivan, O'Sullivan ag gearradh isteach, bhfuil sé imithe rófhada, trasna an láir, seans ar chúilín fós agus an cúilín sin faighte ag Michael O'Brien agus iad cothrom arís. Ní duine ná deoraí den slua atá anseo ag smaoineamh ar imeacht anseo as Páirc Uí Chaoimh. An-choimhlint, mar a bhíonn go minic idir an dá chontae seo. Na Tiobradaigh ar an ionsaí arís. An ceann sin trasna go dtí Éanna Morey. Go leor oibre déanta ag Morey. Bhfuil deis ag Morey anois ar scór? Tá agus tá bearna go thrí oscailte arís ag Éanna Morey. Seans atá ann do Thiobraid Árann agus é ag breathnú réasúnta maith dóibh. John O'Dwyer ó droch-cheann ansin ag John O'Dwyer. B'fhéidir go mbeadh deis amháin eile fágtha ag Corcaigh anseo. Tarraingt fad na talún anseo, ní fheicfidh muid rómhinic é, nach deas é nuair a fheiceanns. Tá Corcaigh ansin clibirt imreoirí istigh ansin, b'fhéidir go gcaithfeadh an réiteoir a sliotar isteach, tá sé ag leanacht leis. Seilbh ar ais ag Tiobraid ach tá sí caillte agus faighte ag Dean Brosnan. Brosnan, fear mór láidir. Tá duine buailte aige, tá beirt buailte aige, tá an tríú duine, an pas isteach. Go dtí Hartnett, seans ag Hartnett, cúl agus í scóráilte ag Brian Hartnett. Beidh am breise anseo againn. Obair iontach ansin ag Dean Brosnan chun an scór sin a chruthú. Bhuail sé go leor acu, d'fhan sé, thug sé an pas ag an am ceart ach nach deas mar a chríochnaigh Hartnett. Bhuel, seo thar barr ar fad agus am breise anseo, féachaint cé a bheas sa gcluiche ceannais. Chúige Mumhan sa gcluiche ceannais eile, leathcheannais eile, tá Contae an Chláir agus na Déise in aghaidh a chéile. Tá sé sin leath chomh maith leis an gcoimhlint seo, is fiú a bheith ag breathnú air. Dean Brosnan arís agus obair chrua á dhéanamh ag Brosnan an t-am seo. Fágann sé í. Mar deas ansin ag na Tiobradaigh agus iadsan ar an ionsaí arís. Ach an ceann sin gearrtha amach ag Patrick Wylie. Wylie á bualadh isteach ansin ach beirt de Thiobraid Árann ag fanacht, duine díobh is ea Alan Hogan. Hogan trasna na páirce. Grian giorraithe ansin. Á, é sin faighte go hálainn ansin ag Seán Curran. Anois, Curran ag dul ar ruathar. Tá duine buailte aige, tá seisean in ann an ruathar maith. Ach isteach anois, contúirt anseo, seans ar chúl b'fhéidir. Tá sí istigh agus, á, sin cúl álainn ar fad tugtha ag David Butler. Bhuel, bhí foighid ansin aige, níor chuir sé aon bhéim ar chumhacht. Chuaigh sé isteach go dtí go raibh sé i mbéal an chúil, d'fhéadfá a rá, ag breathnú ar an gcúl báire idir an dá shúil agus ansin ní dhearna sé ach í a shníomh isteach thairis. An-scór. Poc amach arís agus, bhuel, beidh sé tábhachtach do Chorcaigh scór eicínt a fháil anois go beo. Tá na Tiobradaigh faoi láthair ag déanamh níos fearr. Tagann arís iad ar an ionsaí arís. Ceann sin buailte isteach, an lánchúlaí mór ag an lánchúlaí ag iarraidh an lán tosaí a choinneáil amach, an raibh feall? Ní raibh, a deir an réiteoir. Glanta amach arís ag Tomás Hogan. Má tá, tá beirt as Tiobraid Árann ag fanacht agus an pas trasna anois go dtí Éanna Murray. Tá seans aige na guaillí a oscailt, Éanna Murray, tá sé i bhfad amach. Ceann mór millteach fada ag Murray agus ceann cruinn ag Éanna Murray. Ceithre chúilín idir na foirne. An puc sleasa anseo anois le tógáil David Butler. Ceann álainn trasna na páirce sin agus an cúl! Tá cúl eile scóráilte! Bhuel tá na cúil ag tíocht anseo. Tiubh is go tréan David Collins a fuair an ceann sin. Tháinig sí trasna. Ní dhearna sé ach smeachadh léi le lámh amháin. Le breathnú anois go bhfuil Corcaigh i dtrioblóid anseo. Gar go leath ama ins an am breise anseo. Sár chluiche iománaíochta. Seo chugainn deis eile amuigh anois. Ceann sin ag dul trasna na páirce. Beirt as Tiobraid Árann ag fanacht, triúr ag fanacht duine acu siúd is ea Alan Hogan. Glanta amach aige siúd. Tá Roger Ryan ag teacht amach. Pas deas ag Roger Ryan. Faighte ag ionadaí eile, tá na fir ionaid anois go léir ag tíocht isteach. Seo anois é David Drake. Ag déanamh go maith le héalú ansin. Tá tuirse ar an imreoir sin ó Thiobraid Árann, b'fhéidir go bhfuil crampa ag cur as dhó. Seans ag Drake agus í buailte thar an trasnán ag David Drake, an bearna laghdaithe. Tá 10 nóiméad nó mar sin fágtha ag Corcaigh. David Drake anois sa bpoc saor seo. Deas buailte ag Drake, tá sí buailte thar an trasnán ansin go cúl báire. Bearna laghdaithe. Sé chúilín anois ann. Glanta maith ag Hogan ansin. Ar an taobh tarraingt fad na talún anois ionsaí eile ó Chorcaigh anseo. Caithfidh siad cúl a fháil i ndáiríre, cheapfá. Faighte anseo anois ag Odhrán O'Connell. Odhrán O'Connell ag casadh, ag bualadh go sciobtha agus í buailte go deas aige thar an trasnán. De réir a chéile a thógtar an caisleán, a deirtear. Is Hogan agus ceann gearr buailte aige. Drake, seans ag Drake anois ceann mór millteach fada a bhualadh agus Corcaigh a chur in ionsaí arís. Tá sí faighte anseo ag Eoghan O'Connell, seans ag O'Connell ar chúl. O'Connell á cur isteach sa gcúl, ní bheidh Paul Ryan sásta leis sin. Ní raibh an iarracht sin an-láidir, scaoil sé isteach faoina chorp í. Breathnóidh muid arís. Bhí sí ag O'Connell ach ní raibh iarracht an-láidir ach cóiríonn chuile chúl. Sleasa anois ag Drake agus an slua ar bís anseo leis an méid atá feicthe acu. Ger Manley sin ag seasamh in aice leis ag iarraidh an puc a thógáil dá bhféadfadh sé. Tá sé curtha trasna arís anois. An pas curtha trasna go dtí Eoghan O'Connell, Eoghan O'Connell ag breathnú ard ag O'Connell á bualadh anois níl eatarthu ach an bearna is lú. Tá an iomáint thar barr ar fad. Sin an buaiteoir is mó anocht, gan trácht ar cé a thagann amach as an gcoimhlint seo. Ceann sin buailte trasna, fir mhóra ag iarraidh a fháil. Tá na hionadaithe seo atá tugtha isteach ag Corcaigh ag déanamh an-aicsean. Seo duine díobh, Kevin Hallissey. Hallissey á bualadh isteach anois. Agus titim i mbéal an chúil, tá sí faighte ag Coughlan, Coughlan trasna. Faighte anois ag an leath-thosach láir scóráilte acu siúd anois faighte ag Brosnan agus Brosnan isteach sa gcúl! Tá sé seo dochreidte, an teacht aniar atá déanta ag Corcaigh. Fuair sé a sheans ansin nuair a thabharfaidh an liathróid sin. An chosaint leathdhéanta agus nach deas mar a bhuail sé ceann deas íseal isteach sa gcoirnéal. Bhuel, an brú anois ar na Tiobradaigh. An fhad sin bhí siad chun tosaigh anseo. Sin mar a bhíonn san iomáint, is féidir léi casadh thart i bpreabadh na súl. An ceann sin buailte isteach. Beirt as Corcaigh ag iarraidh í a fháil amach, níl sí faighte ag duine acu siúd. Giovanni ionadaí. Corcaigh, tá sí fós ann, bhfuil siad in ann an liathróid a ghlanadh faighte ag an bhfear láir páirce, John O'Dwyer! Tá sé seo dochreidte ar fad! An deichiú cúl feicthe againn anseo. Lántosach a bhuaigh cúl. Anois bhí seans ag Corcaigh sin a ghlanadh. Theip orthu sin a dhéanamh agus tharraing O'Dwyer agus críochnaíonn sí istigh sa líon. Amach i lár na páirce anois, seilbh b'fhéidir ó ionsaí amháin eile ag Corcaigh. Agus David Drake, ceann mór millteach fada, bhfuil sí sin ag dul ar thaobh na láimhe clé? Níl, tá sí fós ann. Tá seans anseo ag an ionadaí, bhfuil an aonú cúl? 65 atá ann. 65 do Chorcaigh. Breathnaigh air sin, cúilín amháin eatarthu. David Drake atá chun an poc seo a thóigeáil, b'fhéidir an ceann is tábhachtaí a bhuail an fear óg seo riamh ina shaol. Poc 65. An maor líne ag teacht amach, tá an liathróid curtha síos. Ó tá muid chun an iomlán cruinn, 64.8 atá ann, cheapfainn, seachas 65. Seo againn an deis. Caithfidh sé seo cur thar an trasnán i ndáiríre. Tá sí ard, bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn agus beidh lá eile ag na foirne seo. Ar ndóighe, bhí bua ag an gClár ar na Déisí sa gcéad bhabhta thiar i mí Aibreáin agus ba é Conor McGrath a laoch scórála. Tosaíonn seisean mar lántosach anocht agus tá Seán O'Connor agus Cathal McInerney ag aistriú ionaid. Bhuail na Déisí Luimneach le deis eile a fháil in aghaidh an Chláir, ar lá gur imir Jake Dillon agus Fionnán Murray ar fheabhas ar fad dhófa. Tá Martin O'Neill an-chruinn os na pocanna saora i lár na páirce. Puc sleasa anseo go Phort Láirge. Tá sí ag Patrick O'Connor an leathchúlaí láir Chontae an Chláir. Tugann sé an pas uaidh. Luke Egan. Isteach anois ag an lántosach. Bhuail sí amach ansin ag duine de chosantóirí Phort Láirge. O'Connor arís go hard san aer ansin, leathchúlaí láir, an-imirt. Dul ar ruathar, pas isteach ag an lántosach. Lántosach sin é Conor McGrath agus tugann sé faoin scór ach drochiarracht agus í sábháilte agus glanta amach ag an gcúl báire Stephen Ó Caoimh ansin go Phort Láirge agus faighte go hard san aer ag Shane Golden. Shane ag dul ar ruathar anois ón taobh clé go hard agus go cruinn agus an scór sin faighte ag Shane Golden, an fear lár páirce go Chontae an Chláir. Puc amach mar sin ó Stephen Ó Caoimh i gcúl Phort Láirge. O'Connor ansin go Chontae an Chláir ach ní dhearna sé ach í a leagan anuas agus siod é an fear 40 slat Brian O'Halloran ag dul ar ruathar. Tá sé ag dul an bealach ar fad isteach agus an cúl faighte ag an bhfear 40 slat Brian O'Halloran gan duine ná deoraí in ann é a chloí ansin ná a chosaint. Bhuel, meas tú ar thóg sé coiscéimeanna breise ansin mar breathnaíonn sé gur choinnigh sé sách fada í ach comhairíonn chuile cheann acu. Puc sleasa anseo anois do Chontae an Chláir, Seán O'Connor. Titeann sí isteach i mbéal an chúil. Leaids Phort Láirge ag iarraidh í a ghlanadh. Rúsc ar siúl, tá sí faighte ag an lántosach. An lántosach, sin é Conor McGrath agus pointe eile do Chonor McGrath, lántosach Chontae an Chláir. Puc amach uaidh Stephen Ó Caoimh. Dul thar lár páirce. Buailte isteach arís ag na Cláirínigh. Anall an taobh seo. Tá sí faighte an babhta seo ag David O'Halloran. David O'Halloran ón taobh na láimhe deise. David O'Halloran go hard agus go cruinn thar chloigeann Rónán Uí Chaoimh i gcúl na nDéiseach. Puc sleasa anseo. Faighte ag Shane Golden, fear lár páirce do Chontae an Chláir. Tá sé cinnte ar í a phiocadh. Tá sí pioctha anois aige. Tá sé ag imeacht leis. Dul ar ruathar, buaileann sé ceann ard isteach. Agus an lántosach ansin. Sin é Conor McGrath babhta amháin eile. Bhfuil pointe eile faighte aige? Tá pointe eile faighte ag Conor McGrath, an lántosach do na Cláirínigh. Ronan Taaffe, cúl báire an Chláir, leis an bpoc seo ó thaobh na láimhe deise. Tite anuas, buailte ag Shane Golden thar na talún, fan na talún isteach, íseal. Conor McGrath, ní fheadar, siod é anois David O'Halloran, David O'Halloran, taobh na láimhe deise agus David O'Halloran thar an dtrasnán. Poc saor mar sin le tóigeáil anseo. Martin O'Neill ó Chnoc Síon i gContae Phort Láirge. Óna thaobh clé, slat agus 20 amach. Tugann sé faoin gcúl go híseal ach glanta amach ansin agus ag tíocht amach léi Colin McGauran do Chontae an Chláir agus anois Trevor Purcell á glanadh fada. Fear lár páirce Shane Golden anois. Shane ag dul ar ruathar. Buaileann sé taobh na láimhe clé í. Ach glanta amach arís ag Philip Mahony ansin do na Déisigh. Faighte ar ais ag na Cláirínigh. Caillte ansin ag an gcaiptín Colin McGowan. Siod é an fear lár páirce Martin O'Neill. Martin O'Neill go hard. Martin O'Neill go cruinn. Pointe breá faighte ansin ag fear Chnoc Síon, Martin O'Neill. Poc amach eile ansin, Ronan Taaffe, cúl báire na gCláiríneach. Cathal McInerney, an fear lár páirce an Chláir, uimhir 8 ar a dhroim aige. Isteach i dtreo Conor McGrath. Conor McGrath ag dul ar ruathar agus ina dhiaidh tá Tyrone Costello. Tugann sé faoin scór uillinn ghéar ach an scór faighte go paiseanta ansin ag Conor McGrath, ceann eile fós aige. Poc sleasa. Faighte ag Jake Dillon. Cuireann sé isteach i dtreo an chúlaí. Éiríonn siad go hard istigh ansin. Trevor Purcell ag tíocht amach léi. Ach ní éiríonn leis í a chur rófhada. Tá sí fós ina seilbh ag na Cláirínigh. Siod é fear 40 slat Eoin Hanrahan. Eoin ag dul ar ruathar, tugann sé pas uaidh agus an camán gortaithe aige. Agus tá sí caillte arís, an bhfuil? Níl, tá sí fós i seilbh na gCláiríneach. Seo an fear Conall O'Donnell. Dara Kane anois, Dara Kane ó thaobh na láimhe clé agus Dara Kane go cruinn. Ronan Taaffe leis an bpoc amach. Tá sí faighte ag Brian O'Halloran, fear an daichead slat, tá sé ag dul ar ruathar. Tugann sé an pas uaidh isteach ag an lántosach Ronan Cahill. Ronan, pas tugtha uaidh agus sin isteach ag Paudie Prendergast agus an scór faighte, an cúl faighte ag Paudie Prendergast ansin. An leath-thosach ar dheis. Bhuel, an-bhabhta pasála ansin i measc thosaithe na nDéiseach agus an ceann sin críochnaithe sa deireadh ag Paudie Prendergast. Ó Caoimh leis an bpoc amach. Tá sí bailithe anonn i dtreo an ardáin. Chonaic muid Colin McGowan ansin do Chontae an Chláir ach bhí cinnte air í a cheansú. An ceann sin blocáilte. Faighte ar ais ansin ag Paudie Mahony. Paudie Mahony íseal isteach. Agus seo é Ian Galgey agus Ian Galgey an t-ionadaí thar a ghualainn agus thar an dtrasnán. Ronan Taaffe leis an bpoc amach do na Cláirínigh. Briste anuas ansin. An-ghar don taobhlíne ach coinnithe istigh. Seo anois Dara Fahy. Buaileann sé isteach í. Seo é an fear a fuair an pointe ar ball, Ian Galgey. Tá sé ag dul ar ruathar. Agus cúl faighte ag Ian Galgey ansin. Agus sna sála air bhí Noel Purcell, fear a bhfuil ainm cáiliúil air, ach bhí sé cinnte ar Noel Purcell a dhath a dhéanamh faoi sin, an cúl faighte go paiteanta ag Ian Galgey ansin. Ó thaobh na láimhe deise go híseal isteach thar Ronan Taaffe istigh i gcúl an Chláir. Poc sleasa. Titim anuas, ó, faighte go hálainn ansin ag Dara Fahy. Glanann sé amach í fada. Tarraingthe anuas ansin arís ag Patrick O'Connor do Chontae an Chláir. Glanann seisean óna thaobh clé í. Ach an ceann sin glanta arís ag tacaí na nDéiseach. Seo é Galgey arís. Cúl agus pointe faighte cheana féin aige. Tá sé ag dul ar ruathar agus tá an dara pointe faighte aige. Sin cúl agus péire anois faighte aige ó tháinig sé isteach mar ionadaí. Poc saor do Chontae an Chláir. Buailte go hard. Titim i mbéal an chúil. Iarracht ar chúl ach na Déisigh ag seasamh an fhóid ansin. Amach i dtreo Conor McGrath, Conor McGrath óna thaobh deis agus go cruinn ag Conor McGrath ansin. Tá slám cúilíní faighte ag an bhfear seo, an lántosach ó Chreatlo, Contae an Chláir. An poc saor. Ceann sin curtha thar an trasnán ansin. Martin O'Neill, an fear lár páirce ó Chnoc Síon. Í buailte amach ansin arís, an poc amach ag Ronan Taaffe ón Tobar. Ach seo chugainn na Déisigh arís agus seo é Dara Fahy, leathchúlaí ar chlé. Buaileann sé isteach í. An an pas ansin ó Galgey. Ach glanta ag na Cláirínigh babhta amháin eile. Agus seo é Dara Fahy agus tá sé tamall fada amach ach níor chuir sé sin as dó agus imithe go camán Ronan Taaffe thar an trasnán ansin. Pointe breá faighte ag an leathchúlaí ar chlé Dara Fahy ón Tuairín i gContae na nDéiseach. Tá sí caite isteach. Seo é Jake Dillon. Buaileann sé go deas réidh agus buaileann sé go cruinn í. Thar chloigeann Ronan Taaffe i gcúl an Chláir. Fós le teacht, Cill Dara thar n-ais i gcluiche ceannais Laighean. Beidh ógánaigh Mhaigh Eo agus Ros Comáin lena chéile i gConnacht. Agus Gaillimh.